Ми Батумиын улӥськом ини одӥг но ӝыны арня. Куке одӥг интыын кема улӥськод, мукет сяменгес ваньмыз воспринимается, мон номыр но ӧй снимать ӧй кары. И татын кема улэммы ӧз кыльы ни, соин ик малпай снимать карыны, возьматыны, кызьы ми татын улӥм. Таӵе видъёсын мынӥськом детский площадкае пиналъёсын шудыны. Тани татын нырысетӥ береговой линия. Милям отын коркамы, собере возьмато. Татын море, пальмаос. И ми мынӥськом кытчы, нылъёс? Детская площадка! Шудыны. Вообще Батуми туж зол пусйиське, тани таӵе ӝужы, ӝужы, ӝужы небоскребъёс. Но озьы ик сыӵе небоскребъёс бордын сыло тӥни таӵе коркаос. Чисто грузинский коркаос, кытын ошылэмын висьёс куасьтыны. Коркаос пуктӥсько, нош парковкаос милям учкеммыя уг, и машинаос тӥни тазьы тани сыло сюрес дурын. И парковка шедьтыны куддыръя туж секыт луэ. Али не сезон. Батуми интыяськемын гурезен, морен вискын, гарезен вискын, тӥни отын гурезьёс, но туннэ отын кыльмаськемын, умой гурезьёс уг адско, тӥни отын гурезьёс. И татын море. Море тоже умой уг адскы туннэ. Удалтӥз куазен татын, шуыны луоз. Малы ке шуоно, ноябрь, декабрь, январь, февраль толэзьёсын татын зорлэ ӵем. Но ми тани одӥг но ӝыны арня улыкумы, улытозямы, зориз кык пол гинэ. Ну, зориз сыӵе зол, тӧласькыса, что тӥни набережноез, бульварез море нуиз, тӥяськиз бульвар. Сыӵе. Бӧрысь паймом, что ми таӵе городын улӥм шуыса. Батумиын вож-вож, таӵе вож парк, туж бадӟым парк. Корка бордын, кытын ми улӥськом, и ми та паркетӥ котькуд нунал нылъёсын и пиосын калгиськом. Улӥськом ми тани тӥни та коркан, кудӥз нимаське Beach Tower, 18-тӥ этажын. 20. А всего отын 42 этаж. Сыӵе ӝужыт. А балконысь адске море ӧжыт. Сыӵе парк, вож, вож, вож. Татын пальмаос, тани мама вань мыно. Тани татчы, татын кустикъёс. Сейчас отын детскую площадка потоз. Площадкаын пиналъёсын трос пӧртэм кылъёсын верасько. В основном, конечно, ӟуч кылын, но пӧртэм-пӧртэм кылъёс пумисько. Татын туж трос ас понназы йӧтӥсь пуныос, соос площадкаын озьы ик ини кӧло. Пиналъёсты номыр но уг каро, уг исало. Мынкод, мынкод тазьы город кузя. И хопа, отын мандаринъёс будо. Туннэ 30-тӥ ноябрь. Куазь 16 градус шуныт. Милям таӵе куазь Удмуртиын луэ сентябре, ке луэ бабье лето. Лыктӥм али Кобулетие, со Батуми дорысь 1 час мынонэз. Папамы милям кыкетсэ лыктӥз уже остеопат доры, солэн висе кускыз, соин со ветлэ массаже. А татын сыӵе классно, пичи гинэ городок, туж уютный, милем потӥз. Отын тӥни кыдёкын адско гурезьёс, кытын кылле лымы. Вот, со гурезьёс. Мас Кобулетиын пытсамын сыӵе. Басмен уже толалтэлы. Вдруг лымы усиз ке, соослы уже Кышкыт ӧвӧл. Пиналъёсын туж умой шудӥм зарезь дурын. Ой, Варя, кӧльыос октӥм. А бӧрысь ми адӟим машина, кытчы тыро вал мандаринъёс трос-трос. И мон юасько, тӥ, шуисько, вузаськоды-а мандарин? А кӧня пе тыныд кулэ? Мон шуисько, 2-3 килограмм. Вань-а пе пакетэд? Ми сётӥм пакет. Соос милем набрали, и одӥг лар но ӧз куре. Сётӥзы бесплатно. Кыӵе ке но выль парк лэся. Чебер, но ми кыдёке ӧм ни мынэ, папамы потоз ни, пока папамес адӟиськом, тазьы ми. А отын тӥни кыдёкын аке Батуми. Туннэ 1-тӥ декабрь, а педлон 12 градус, шуныт. Ми ӝытазе потӥм прогулкае. Гулять тӥськом, шуныт куазь. Ум кынмиське. А мон али мамалэн Ӧжыт возьматом, наверно, ӝыт Батумиез, снимать карыны умой-умой. Трос магазинчикъёслэн тазьы фруктъёссы поттэмын педло. И татӥ тыриськод ачид пакетэ. И магазинэ отчы пушказ пырыса взвешивают и тыроно собере. Туж трос сыӵе интыос, кытын луэ воштыны коньдонэз. Так что татын со туж актуально. Сейчас ми воштом коньдон. Вот кытын калык луоз. Трос кафешкаос таӵе. Татын, кстати, сюресэз потыку туж ӵем уг лэзё. Учконо сюресэз туж внимательно. Уин Батуми набережноетӥ туж чебер ветлыны. Коркаос, выль коркаос, тани небоскребъёс, иллюминациен ваньмыз чеберъямын. Син ик шумпотэ. Набережной кузя будо трос пальмаос. Татын, отын кык мынэ дорожка. Татын улӥяз, отын море. Татын ещё дорожка мынэ. Можно калгыны пыдын, можно великен или электросамокатъёс кутыны, или великъёс кутыны. Адямиос шудо теннисэн. Батумиын вань памятник, кудӥз сӥземын Алилы но Нинолы. Али — азербайджан пи, нош Нино — грузин ныл. Соослэн яратонзылы сӥземын та скульптура. Соос мыно кругетӥ, вуо огазе, нош собере нош люкисько. Выль арлы дасясько. О, ваньзэ таосты пыртылоно. Котькуд коркан таӵе ошылэмын висьёс. Ещё луо на, одӥг коркась мукет корка кыскемын резинка, и отын ошисько висьёс. Ещё мыным тани интересно, асьсэлы пырон отдельно лэсьтэмын кинолэн нырысетӥ этажъёсын. Тани татын тоже. Вань таӵе интыос, кытын луэ ву витьыны бутылкае, асьсэос грузинъёс озьы ик каро. И ву витём бутылкаосы гуртазы но. Та подъезд коркалэн, кытын ми улӥськом. Батумиын. Карманат пон. Сейчас Варя лифт чортоз. Петуком. Туннэ куазь зоре. Вообще, зол. Ӧз поты гуртын пукеммы. Потӥм. Пуком машинаын, пока пуком зорлэсь дугдэмзэ. Тубемы потэ фуникулёре, канатный сюресэ. Со самый, Батумиын самый кузь канатный сюрес, кудӥз вань Грузиын. Зоремысь дугдӥз, потӥм машинаысь. Тӥни таӵе канатный дорога отын али луоз. Тӥни отӥ фуникулёръёс тубо. Куазь так-то кезьыт ӧвӧл, но шунды бере, шундылы дышса ини, зорыку всё равно дӥсяськем потэ нылпиез. Дорога нимаське Арго. Егитъёс сыло, бадӟымъёслы 30 лари, пичиослы 7 лари. Билетэз отчы но тубыны и обратно васькыны но. Коляскаез тазьы туктоно луэ. Давай ӵош. Сейчас идём асьмелэсь, милесьтым кабинкамес и пуксём. Пукси. Татын пеймыт. Всё, стартовали. Вот, усьтӥськиз, и умой куазь дыръя отӥ тӥни Варя, адӟид-а? Решёткаетӥз можно учкыны. Сейчас машинамес адӟиськоды. Интересно, нылъёс, сыӵе ӝужытысь учкыны городэз. Чебер гурезьёс адско, хотя туннэ пильмо отын. Всё равно адске. И та палаз город. Шыж, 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 зорыны кутскиз. Ой, кыӵе неприятненький зорез. Учке, учке, кыӵе фиговый разделочный доска. Педлон кезьыт, зоре, и та сямы милям чортӥз кафешкае. Тася быртса чортӥз. Паштӥм хачапури. Ну, если туж яра аджарский хачапури, да, ну? Лодочке. Пуком кафеын, город вылын бус ваське, вообще, ну, табере уг адскы. Снимать-тӥсько. И зоре куазь. А тӥни отын будэ курма. Вид на Нью-Йорк, облачный. Шунды дыръя, конечно, туж луысал чебер. Ну, али тоже интересный. Батумский порт, вань грузовой терминал и отын пассажирский терминал. Чорыгасьёсты но уг дугдыты зор. Зонтик улын чорыгаса пуко. Потэ на вал вераме таксиос сярысь Грузиын. Ужа татын приложение Яндекс Такси. Можно приложение пыр, кудӥз ужа Россиын, такси ӧтьыны. И со сылэ туж дунтэм, 2 лариысен, ну, 6 лариозь примерно со. 1 лари 23 манет примерно. Та пешеходъёсты лэзьяку аварийказэ ӝуатъяло, чтоб предупредить пешеходъёсты и мышкын мынӥсь машинаосты. Ми лыктӥм старый городэ, вуж городэ. Зоре. ӧжыт сниматьтом но. Зор ултӥ гулятьтом, калгом. Собере бертом, туннэ берпуметӥ нунал Батумиын. Та кафеын ми сиським вал, «Сердце Батуми». Площадь Пьяцца усьтэмын 2010-тӥ арын. Отысь мраморный мозаика лыдъяське самой бадӟымез Европаын. Солэн площадез 106 квадратный метр. Татын ярато люкаськыны асьсэос но грузинъёс, Батумие вуэм куноос но. Таин Батуми сярысь видеомес йылпумъялом. Малпасько, татчы вуом на куке но.